Республикӑра Акатуйсем иртеҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенчи уявсем 17 районта кӗрлерӗҫ. Ҫурхи уй-хир ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ халӑха Михаил Игнатьев саламларӗ. Чӑваш Енре кӑҫал ҫуракине чӑн малтан Елчӗксем тухнӑ. Ака-суха вӑхӑтӗнче ҫанталӑк вылянчӑк тӑчӗ пулин те патвар халӑх палӑртнӑ ӗҫе ытлашшипех пурнӑҫланӑ. Кунти хуҫалӑхсем ҫулран-ҫул аталанса ӗҫ кӑтартӑвне лайӑхлатса пыраҫҫӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ те ӳссех пырать. Ял хуҫалӑхӗнче чылай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансем уявра патшалӑх наградисене тивӗҫрӗҫ. Фермӑра эпир халь нумайӑн мар, ӗҫсене ытларах механизированнӑй тума тӑрӑшатпӑр. Малашне витесене ҫӗнетсе реконструкци туса пыратпӑр. Плансене илсен, плансем енчен илсессӗн плансене эпир тултаратпӑр. Елчӗк районӗнче Акатуй кӑҫалхипе утмӑлмӗш хут иртрӗ. Ӗҫчен халӑх хӗрӳ ӗҫ хыҫҫӑн юрласа, ташласа ҫӑкӑр-тӑварпа сӑйланчӗ. Акатуй тӗлне районти ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе хресчен-фермер хуҫалӑхӗсем черетлӗ ҫураки ӗҫӗсене вӑхӑтра пысӑк пахалӑхпа пурнӑҫласа хӑварчӗҫ. Тӗш-тырӑ культурисене акса хӑвармалли плана районта туллин пурнӑҫланӑ. Кӑҫал та хирти ӗҫсене кирлӗ пек йӗркелесе пырсан, вырмана кӗске вӑхӑтра пурнӑҫласан пысӑк тухӑҫ илессе шанса тӑратпӑр. Кӗр мӑнтӑрӗпе вара районӑн сумлӑ юбилейне паллӑ тӑвӑпӑр. Михаил Игнатьев Елчӗксене ҫӗре юратса ӗҫленӗшӗн тав турӗ, савӑнӑҫлӑ хыпар пӗлтерчӗ. Харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелессипе республикӑри чи лайӑх район пулнине каларӗ. Ҫавна май кӑҫал муниципалитета аталантарма 15 миллион тенкӗлӗх грант уйӑрӗҫ. Ӗҫпе юрӑ тата спорт уявӗ Патӑрьел тӑрӑхӗнче те чаплӑ иртрӗ. Районта кӑҫал 15 инвестици проектне вӑя кӗртме палӑртнӑ. Ку тӗллевпе 235 миллион тенкӗ усӑ курмалла. Ферид Чабатов усламҫӑ сӑмахран нумай пулмасть ҫӑтӑр пулли ӗрчетмелли бассейн хута янӑ. Ҫакӑ районшӑн ҫӗнӗлӗх шутланать. Хуҫалӑхра хушма ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрленӗ. Алӑ ҫавӑрса ярсан хура вӑлча кӑларакан цех та уҫас тӗллевлӗ фермер. Ҫакӑн пек ҫӗнӗ идеяллӑ ҫынсем пирӗн хушӑмӑрта нумай пулсассӑн, эпир ялан савӑнса тӑратпӑр. Эпир влаҫ хамӑр енчен ялан пулӑшма хатӗр. Патӑрьелсем те сивӗ ҫуркуннене пӑхмасӑр акана вӑхӑтлӑ вӗҫленӗ. Шӑтса тухнӑ калчасем ҫӗр ӗҫченне чунтан савӑнтараҫҫӗ. Район ял хуҫалӑх продукцине туса илессипе республикӑра иккӗмӗш вырӑнта ҫирӗпленнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Муркашсен Акатуйне те ҫитрӗ. Ҫураки хыҫҫӑнхи ӗҫпе юрӑ тата спорт уявне кунти халӑх йышлӑн пухӑннӑ. Пурне те чун-чӗререн тав сӑмахӗ каласшӑн, ҫӗре юратнӑшӑн, хӑвӑр ӗҫӗрсене чунтан-чӗререн тунӑшӑн. Ҫавнашкалах тав сӑмахӗ каласшӑн эпӗ хаклӑ ветерансене, мӗншӗн тесессӗн вӗсем хӑйсен ӗҫӗнче, хӑйсен пурнӑҫӗнче нумай ӑслӑ, пултаруллӑ, хастар, маттур Муркашсене ҫитӗнтернӗ. Районта кӑҫал тыр-пул акасси кӑштах кая юлнӑ, ҫавах та ӗҫсем ӑнӑҫлӑ вӗҫленнӗ. Нумай ҫул хытхура кашланӑ 500 ытла гектар ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Ҫак ӗҫ малалла пырать. Ял ӗҫченӗсем хӑйсен умне мӗнле тӗллевсем лартнӑ, пӗтӗмпех пурнӑҫлама пултарчӗҫ. Паянхи кун тӗлне пӗтӗм ӗҫсем вӗҫленчӗҫ. 9 те 500 гектар яхӑн тӗш-тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсем акса хӑвартӑмӑр эпир. 380 гектарпа яхӑн ҫӗрулми. Ҫавӑн пекех кӑҫалхи ҫул иккӗмӗш кун те пирӗн районта кукуруза тӗш-тырӑ валли акса хӑварнӑ. Пӗтӗмпе кукуруза лаптӑкӗ 1300 гектар ытла. Ҫав шутран тӗш-тырӑ тумалли 750 гектар. Япӑх мар ӗҫлесе пыраҫҫӗ фермер хуҫалӑхсем тата хушма хуҫалӑхсем. Пахча ҫимӗҫпе ку лаптӑксем пӗтӗмпе 100 гектар ытла. Купӑста та, хӗлле кӑшман та. Уявра йышлӑ ҫемьесемпе ҫамрӑк специалистсене ятарлӑ сертификатсемпе чысларӗҫ. Чылай ҫул тӗрлӗ тытӑмра халӑх ырлӑхӗшӗн тӑрӑшакансене тав турӗҫ. Вӑл йышра выльӑх-чӗрлӗх пӑхакан та, ҫын сывлӑхне сиплекенсем те пулчӗҫ. Хоть хулари больницӑсенче, хоть ялти больницӑсенче хӑв тӑрӑшсассӑн ҫынсене ӑнлансассӑн ӗҫлеме пулать. Ҫынсене пулӑшма тӑрӑшатӑп, чуна парса ӗҫлеме тӑрӑшатӑп. Ял ӗҫне хисеплесе этеме пурнӑҫ паракан ҫӗре сума суса пурӑнакансен уявӗ яланхиллех чаплӑ юрӑ-кӗвӗпе иртрӗ. Ҫапла паянхи пурнӑҫра Акатуй тӑван халӑхӑн авалтан пыракан йӑли-йӗркине упраса хӑварассинче те пысӑк вырӑн йышӑнать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин.